studio asiri Tamura John oinando biriga kurigia obo women repase county ya Nairobi litsukuria lero no torenere gaiga litsukuria twatebanga litsukuria lero www se litsukuria gusjengera abaswati nabiko oyo minto nya chote nabakago tebanga to wishiria mayabuna abaswati igo litsukuria lero ndigo ndeye masemo na muswati Mura John tunyare to gusanga tumanye nga siasa cha Nairobi nabeganyari kago tosemia se studio yaitokura sisa machiria chia bironge county ya Kisii na wege county ya Nyamira mwabiri mogonte byanga omuswati narali okubikaine litsukuria lero twabire tokumoneta se studio tumanye nga wikira boniga nga yekire asense mejo buraibe county ya Nairobi anyari kago twerera mugeni karibu sana ase studio. Asante. Aigano Ensoko TV. Asante. Orosubumuksi twetu sukwara yigure naranyegure amanjito murigeria inera mugeni tase studio sangana intwe asomtanda Facebook na otunyara bune Ensoko TV borosubumuksi waende gari YouTube ne Ensoko TV tunyare to gusanga na ebene nabigana bagutuma ekerengerero kyago twanyara to gusika mutwe nabigo gosemania korentika mwarigani mugeni anyare kago toeresa anyare kago twerera tunyare to gusika nae nere amo mugeni karibu nande. Asante. Karibu Studio TV aigano togonyora tokoena no mugusi na boigonyoraga kwena na ekerengerero kyae tumetinga gwikira boni gatimitia siasa chao kira kini korende tiana gukaribisha ase studio onyare kogoteina okurata teyamari tago na bigesa bari yao. Asante. Asamari tankuru Mura John kuru Embakasi Central Constituency nkagusi Eric tutumasaba birongo. Inka Gara tutebyanga esabari yago wikaboniga swikire esabari yago buna kwa ichagete wikiraboniga na tuarete passion ya siasa in 2020 nga join politics na rekomnyoka ne kiama kia UDA na riri kia renge kegani ngamnyoka lakini around 2022 kero nomination church ko korwa tichinya rete ko korwa bakaina ne direct ticket lakini ngamnyoka independent and I was number 3 out of 7 nechukura 15,000 Wate misal sana nawigo tutareka senseberi ya siasa mimbera bakora totebyanga ubugima bwago esabari ubugima bwago ngakia biri buno muswati Terabang raisi mo no nande terabang kongu lakini rene ngonya gotematore na somete nsemeria gusie skuru kuru kufado cho girls ichuni kurabunga and another school in Nakuru County kuru St. Clair Girls ngakora nga proceed to Kenyatta University School of Law ngakora bono nchana mwakili wow tuwate omwakiri uri LCK gari odhiambo na bono na nyodo mwakiri one kurasoro ngori twagusi igasi yawo yobugwakiri ngakire so far tinda so practice mono siasa yangirire I have a passion in farming wano konyora mono farming ngotilia manani na farming yero ngakikwirite biyengirete so far I can't complain farming ne wate challenges chae na boko nyora wenga kubekere bet na boko ye season na beko samba but season yende na beko ba successful ngokora farming ya ne molo most link yo engaging ebiasi cabbage echiro ngakire sko gaga bagotebanga echiro gesarigite eteriko chiasare kamono ego depend ne weather keremburere nyinge na bechire go sarikese ngenje bintu bire biko imogondo kose cabbage buna roteriko taka mbura nyinge na ntete tumuga somonge etegete moderate rain na moderate sun chirongo chere yara sareka rakini rende toko gwate karanse oko unande kwa chakabia but on a good day na bomo ntokora chinge korase farming mbia sana nabona tikatura icho kasi county ya Nairobi mwanchito murgeria iskoria to kwanera igoro ryo buraibu women rep watetenga kwaligiti mwako 2022 na boniga nore asesabari ryo kweneke buna guciro kuri ryo burai bana nonde sesabari esabari so fanga kikwirete
Tili rahisi go siasa nengongu sana ndasogotebe especially sabasibati siasa nengongu sana lakini ngonya gwesugumande ngonya gotemande and I'm hopeful ngobande the next Nairobi women rep Ukwacho to women rep tutaiti tutaraskaso women rep karo tetebya ngo monchi to murigeri na barataka kumanyanga ekasi yo women rep ase county chitu neririye women rep gasi abona benge yo mujumbe lakini bonere igaro musifati mujumbe kwe county kuchiko ko create a position eri kuchiko fill the two-third gender gasi abantu bange babere babatabanga mbaro chiaza yekirugo kyo mu women rep lakini neli ndateba women rep bali twaracho riko chimaiga mbaracha out clear ko kokorera abantu emirimo egera abantu understanding egasi mu women rep nereyega no mu women rep nabwate funding yakonyora kiro mwaka eyo tariko ba utilized bia sengencho abantu bange mbanya understand to konyora abantu bange bamantenga kero wate to sinechi basari bako mnyoka so umujumbo chiko ba cha CDF lakini ngaf neroro nebwate chibasari kiro mu women rep na wate chibasari ichichita kero soka isko ga chenda okonya abantu baito gusoma so no bisirendenge yanda tebe ekushughulikira mahitaji ya bangi na mahitaji ya vijana nabagaka at large na bono ingi kyogerete ntubwate kirogo kyo mo senator ntubwato mo governor ntubwato mo MCA lakini ingi kyogerete kirenga kyawo kyo gukorigiye buga obo wimerere pinkereki atachikorigiye biroge ibinde is interest yana nabasubati abasubati ngoranga tukumachi gutacheru sana bagake bakumachi gutogwa chinguru Ponondo chengansa konyole kiroge kega nabango suguma basubati mbakonye mba lift na barabo baike space gete baranyara gutware sauti yabo kera bagake bago tutachera chi sauti sana nduru kuigweka na buyeyo so at least kiroge kega nabwe ko nge opportunity nchiko lift ya abana basubati arobago tibanga tutats gender lakini rende twarorire egati y'abasubati babere bakorera sana asense milyo kwene kyabuna abasubati ngwe sokya bale nabarubuko ba abarai kurende boni gantu bwatwe umugavana bwe county umu women rep county ya Nairobi Esther Passaris so fanga kiro cheregasi yere maybe nabo kumurangi 2 to 10 iga olin onyangwa beka 11 na araboteba 11 kagara ofirire gasia gaste yago tokorera sofa squeeze one timento sare government spokesman gosare spokesperson ya serikali of late taruwe usisha na mangana yo konya bangina o chire side ya government mo no one government yago tete webire gotete abari bamubegeta sekero gekyo o chire okore gasi etalie yaye gasi achore twagora Nairobi yega no wakikisha abasubati baiseka baita bakembi baraso bikimabwa lakini wana matuka mange toko marora abana bakena kwa tete kurwani maramba yenda angena bunge chibidi yako bekariri bakubike bill none okonya buna young teenage mothers kento bune kitanya kerengera instead chibidi yako bekanchiringa bana babake ba kuna namasasi mba basago ikangena protected areas igonda sagote ofeli buna women rep ya Nairobi ofeli taraikirania maganio y'abantu bamuchorete kyaire gasi yakorateri y'abantu bamuchorete igasi ya serikali yakora abasigari mbabate spokesperson chawo tali ruta kiri kokwana on their behalf nabono ntubwate oguchamo kumurai Raila Odinga na boigo marabensi ya Kenya bachiramo kole mirimo tubwate opposition tubwate boigo egati ebyama byanyali bigocha abo karaboni ganga yorochorabe ase enseme yago yechikora goikirabona igengo korega siana no omoske Rigathi Gachagua na sensemo ya opposition ase kyokoranere endo chenga ngote mali kurwanira abakenya sana ningaminete agenda yaye yogo chenchense payslip abantu bara payslip ngorera bale nindo chobuna gotema konya kobarwanirira konya wakari yogisiko gaiga twanya kumwego serikali ya toferi Ruto litwachorete ngagite bagitase gite bagatuchenjeri ka Ruto twachorete tari twata bana igo twachorete no mungao oyo toferi tarato ikirania even chi promise chiri atoete
one nde sensemo ya Gachagua to sing in chondo chago fight bad governance, and I'm against bad governance. Na bono ekero ore sense media ya Gachagua eroro chenga nechukikirania magani yaba 19 tubwate chi promises yo muraibensi ya Kenya biriga ko ria guchia 7 na wikira boniga ntwara se gazeti inga umuraibensi ya Kenya ukurira imyaka 3 kurwa swabisi lakini tarabaga wikirania chi promises gusie chira chiria ditu chia 7 oroche Gachagua SID ya Gachagua muchuga chikirani weka to chikirani Gachagua menta no village abuna uchibero ke village o manne village orino mondo rulense o understand it ebirero by'abantu na nento amoroche kera lenga serikali in fact weta na kwae tosa ukoligero rubiye kwa ruete esengenchale gotete abananchi yalenga against umuraibense umuraibense otoferire Laguna bo maina ba mangano muraibense otoferire chi promise chiri atoete chinga kiche campaign nchena lenge party campaign yae etu achite tokangaina abangina bakonchinge ni tokangaina abantu bechipike tokobaroka mama mboga tokabalera tokabeka marunse twamine tinga umuntu yongo cyari gutucenchiliense lakini bono otoferire no koira na sabangina barendo chikobatenga yabono umusike Gachagua tebire na chachinje amangana abega yabere gasiango kera yaikire mbabwati mani no mwana siasa onde wense ebaro chenga kiro muntu wana alisika ko bangaina eyuera bobisana na bono twarorire no enye aba MC okurwa se county ya Kisini county ya Nyamira bachigo chase enyumba y'uburai yo muraibensi ya Kenya bomera nenere lakini batebire ngane nchire yemo yo kwenekya amagendo twarorire boige gati ya barai aba governor na bono bakabari mu guchikwa bari kwenda asisemo chiye chinyumba y'uburai iribanyare bagusanga amagani yabo guchya muraibensi ya Kenya okagitinga nenchire yemo baguchikwa ntamagendero usirichinda cyabo cyakoira usibono nigo yabeire rasma umuraibensi abe kagusasimwa iryanyarega kubwata kwa magendero magendero tayo bago chikoligi state house kyagera kero muntu na saineri chibeschaye umugavana nabwate chibeschaye asaineri chikuru ase serikali chitakero kora magendero MCA nebekere na chibeschaye chitakero kora magendero ababunge mbabwate chibeschaye echine chinda cyabo bakwera state house o gento ndanyaro tebo muraibense ne campaign yale ine ncherenda ya moyo gukora campaign ya kubarangeria ali gochikobatoma ngagaki ground kyane kyaberi bobe muirane asichi ward chain asichi constituency chain asichi county chain munyale ko ngakereded lakini o maene mbolinga gochimaega chinga kichamaega twarolira aba governor banyale bakora chigasi bira kogenda imeya state house kuchikoligi chibes chinga okororo kentonge yeke ngao umuraibense ago chibateya abantu twacholire kubarangeli go state house kentonge kingago chikubateya tabatebete kuri 2022 iganta getabantu abu gentona korengera likwane kero mondabera se ward ya se constituency ya se county ya akorera abakenya gas kulingana bana bamucholete chibes chiri baloketire ne serikali chisaine bakora magendera digo magendera mangauta ya bawo chibasaba korwa somuraibense na bono onye magento ya bawo chibasaba korwa ase omuraibense ya Kenya abaraibara bono rochingote babarenga rasma bagendoro ninkyo gagete bagani dikokora buseni mtu abana inchi tubwatama mocho tuguchora abarayaba ninki bagende tukokora iri kwene kyabuna amagendererayu ngo bayikirali batari kogenda ase serikali aba ndatebe ngaintu abananchi nintu tokokora amagoso in fact abarayaba egana ndakero kende nawango teba they are not to blame into to wecholra bantababe mento sako gande chiro gore yangembe tigoto so complain kero nyebegete oike nyomba to konyebeka ego bano kertoko ende chiro tiato gore yange gochuto isane eliora nyar kobeka otara sabantu kero ko gore yange gochugosinyana nawo munyano gosinyosoka sabantu yori no bora nyar ko bago chandika iga baraya batogo chora kero to chora baraya babe lazima obugima buchiko bobe gochimato so totarachi go blame abaraya ba wekatwe bolinga are we making the right decisions intubuna bakenya nyuma totarachi go blame abaraya ba igo bana bakenya twarko babangain at least asenga keya muturate matura chora barai